Halo teman-teman semua, bertemu lagi dengan saya Vicky Ahmad dalam Vicky Craft Movie. Ya teman-teman, ini adalah episode kedua dari tutorial, dan di sini saya nggak akan ngajarin After Effects, tapi saya akan mengajarkan bagaimana caranya membuat agar suara kita terdengar lebih bagus. Ya, seperti contohnya begini. Kalau dalam suara biasa, suara kalian akan seperti ini. बेफी में तेरी हम या रहे जो गम तो नहीं है. Nah, itu suara biasa. Sedangkan kalau sudah diedit akan menjadi seperti ini. बेफी में तेरी हम या रहे जो गम तो नहीं है, गम तो नहीं है, किससे हमारे रब से क्योंकि गम तो नहीं है, गम तो नहीं है. Nah, itulah dia contohnya. So, bagaimana cara buat itu? Bukan berarti suara saya ditempeli suatu alat agar lebih bagus suaranya, tapi menggunakan aplikasi yang bernama Adobe Audition, teman-teman semua. So, bagaimana caranya? Langsung ke Adobe Audition. Yap, halo teman-teman semua. Selamat datang di layer Adobe Audition CC 2017. Dan di sini kita akan mulai proses editing yang namanya editing suara tadi ya. Seperti yang kalian lihat di video tadi, suara saya jadi lebih ngebass gitu ya, kayak dalam suatu studio musik gitu, padahal saya masih di kamar. Sama aja tempatnya kayak yang sebelumnya ya. Jadi kita akan mulai editingnya. Kalau saya akan ngambil source-nya dari video saya yang tadi ya. Kalau kalian pakai Premiere Pro juga, biar lebih mudah, kalian tinggal klik kanan ke sini, ke audionya ya, jangan ke videonya, pastiin ke audionya, klik kanan, terus klik edit clip in Adobe Audition, nanti akan otomatis masuk ke Adobe Audition. Tunggu, yap, sekarang udah masuk di sini. Jadi kalau suara aslinya itu seperti ini. हम या रहे जो गम तो नहीं है, गम तो नहीं है, किससे हमारे रब से क्योंकि गम तो नहीं है, गम तो नहीं है. Nah, itu dia suara aslinya. Ya emang jelek banget ya, tapi syukuri aja lah. So, setelah itu untuk ngeditnya itu pertama kita klik sini ya, sampai 2 kali, klik 2 kali, double klik biar jadi putih gini. Itu berarti udah di select satu semua audio ini. Terus kita klik efek, kita ambil amplitude and compression, terus kita klik dulu normalize ya. Ini efek pertama, normalize. Nah, kita atur di sininya nih, teman-teman atur sampai 100 mau berapa. Kalau saya maunya 98 lah, 98 ya. Kita oke. Sekarang suaranya bakal jadi ya, emang suaranya ini sama kayak sebelumnya, tapi lebih keras sedikit ya. Jadi itu pertama, efek pertama. Kemudian ada lagi efek di sini, kita pakai ini nih, single band compressor. Nah, di sini nih teman-teman juga atur nih. Kalau saya aturnya ini negatif 9 ini, apa yang namanya, dB ini, ininya juga normalin aja. Terus kita apply ya. Ininya kalau saya min 9, kalau kalian masih nggak enak sama min 9 bisa diatur-atur lagi aja ya. Apply. Yap. Kita coba lagi sekarang. Ya, mungkin masih sama. Masih ada efek yang lainnya lagi ya, teman-teman. Jadi ke sini kita ambil lagi di sini, nama efeknya itu nih de-esser. Nah, di de-esser ini nih kita udah ada template-nya disediain sama Adobe Audition ya. Nah, di sini udah ada di template-nya nih, ada ternyata kan default gini ya. Sekarang kita ubah nih, ambil yang ini 410 sampai 7000. Nah, ini klik terus kita apply. Cekung. Nah,
Coba dengerin lagi. Oh, gam to nahi hai, gam to nahi hai. Nah sekarang suaranya jadi kedengaran lebih mulus ya, nggak kayak sebelumnya lagi gitu. Kemudian karena masih kurang efek nih, kita tambahin lagi efeknya nih ya. Namanya itu, oh maaf, kalian yang berikutnya itu efeknya langsung klik di sini ya, di tanda panah ini klik, terus kalian klik amplitude and compression dan klik multiband compressor. Nah di sini juga udah ada ininya nih, presetnya ya. Tadinya default, kita rubah jadi rise vocals ya, rise vocals. Klik. Maaf saya mau batuk dulu sebentar. Ya karena saya lagi nggak enak badan sekarang. Setelah kita klik raise vocals, udah nih ya, nggak usah diapa-apain lagi, nggak ada apply, nggak ada apa, langsung aja exit. Kemudian di sini masih ada lagi segitiga lagi di sini, klik lagi. Di sini juga kita pilih, oh maaf, ini nih, filter and EQ. Ya filter and EQ. Di sini kita pilih parametric equalizer. Nah di sini nih kalian harus pandai-pandai ngatur frekuensinya biar kedengeran kayak seperti di studio ya. Dan kalau saran saya nih, pertama-tama kita klik dulu ini nih, HP ini ya. Nah klik, terus ini rada dimajuin sedikit ini. Ya, baru sini nih kita mainin nih. Ini majuin sedikit. Dan biasanya ngebuat suaranya lebih enak itu ini nih. Kalian naikin dulu yang 3 ini ya. 3 udah kayak gini bentuknya ke atas gini. Baru dah yang ini nih, yang high ini ke atasin. Yang 5-nya juga ke atasin. Coba kita play dulu ya, mudah-mudahan enakan. Oke, maaf, kayaknya ada kesalahan. 3-nya coba kita turunin, 5-nya kita naikin, H-nya kita turunin sedikit lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Kayak suara telepon jadinya. Kita coba lagi. रब से क्योंकि गम तो नहीं है. Ya berarti yang dirubah-rubah ini nih, yang nomor 5 ini ya. Coba kita naikin lagi sekarang. गम तो नहीं है. महफी में तेरी. Kita set di sini aja dah. Coba ya. हम ये रहे जो. Yang 3-nya kita turunin. गम तो नहीं है, गम तो नहीं है. Enggak. Jadi kayak suara telepon itu. Kita kesini, 5-nya ke atasin dulu. Nah, ini lebih enak kan? Nah kalau yang barusan kan lebih enak nih, yang dengarnya jadi lebih kayak dalam ruangan gitu. Wah, lebih ngebas suaranya. Kalau udah selesai pengaturannya nih, ya saya nggak bisa pastiin ya berapa-berapanya, itu tergantung sama kekuatan suara kalian. Waktu ngerekam segimana ya segitulah hasilnya gitu. Sekarang udah gini, kita X. Sekarang masih ada satu efek lagi, namanya apa ya? Saya lupa namanya barusan apa ya? Nah ini nih, reverb ya nih, reverb. Nah kita klik studio reverb. Nah di sini nih seolah-olah kita ngebuat studio virtual nih ya, studio musik virtual. Kita naikin 80 nih misalnya ya, taruh kita 80 nih, 80,6 lah. Nah 80,6 atau kita naikin lagi misalnya 84,9. Agung banget. Naikin dikit lah. Kita tulis taruh 85. Coba kita play. महफी में तेरी हम ये रहे जो गम तो नहीं
है, गम तो नहीं है किससे हमारे. Nah, itu dia tuh suaranya. Jadi sekarang suaranya bisa kedengeran lebih tinggi, lebih ngebass, lebih seperti di dalam studio kayak gitu ya. Terima kasih karena sudah menonton Vicky Craft Movie tutorial Adobe Audition ini. Jangan lupa klik subscribe untuk mendapatkan video lebih banyak lagi, dan klik tombol like jika kalian suka dengan video ini, dan kasih tombol dislike jika kalian nggak suka atau nggak penting lah video ini ya. Terserah kalian, itu penilaian kalian sendiri. So thanks sudah nonton video ini. Gua Vicky Ahmad, Kausar Zaki. Terima kasih dan sampai jumpa.